Сайаҕас санаалаах сахам дьоно барахсаттар, кырыы кыһын ааһан, күөххэ үктэнэр, айыылардыын алтыһар үтүө күммүтүгэр өбүгэбит үгэһинэн алгыс этэр анал чааспыт үүннэ. Айхалым, айхалым мичилим, мичилим айхалым. Үктэнэргэ күөх оттоох, налыы киэҥ ходуһалаах ытык дойдум иччилэрэ. Алгыстаах санаабын аныыр анал чааспар ииппит иччилэриэм, айбыт айыһыттарым бэттээх диэки буолун диэн, сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэн, хоолдьуктаах бэйэм хоҥкуйан, көрдөһөн эрдэҕим буоллун. Дьэ, бүгүҥҥү үтүө күҥҥэ ытык ыһыах алгыһын ылынаргытыгар көрдөһөбүн. Үөһэттэн үргүөр үргүйбэккэ, аллараттан аргыар аргыйбакка, бастахха бараммат баайданан, кэстэххэ кэһиллибэт кэскиллэнэн, урааҥхай туйгуна, улуу дуолана буолун диэн алгыс тыл маанытын анаатаҕым буоллун. Үөһэ халлааҥ олохтоох үрүҥ аар тойоҥҥо туску буолуохтун. Саханы саха дэппит күрүө дьөһөгөйгө айхал-мичил, дьону түмпүт хомпоруун хотойго уруй-туску, дьылҕа хааҥҥа айхал-мичил, Айыыһыкка, Иэйиэхсиккэ бары айыыларбытыгар нөрүөн нөргүй, уруй-туску булуохтун. Айыҥат хаан аймахтара айыы хаан сиэттэрэ арыаллаһан тураҥҥыт, тулхадыйбат долгуйбат дьол бараан үйэтин уһансан умуллубат уотуттан уһун буруону унаардан, Үй-сүө тухары үүрүгүт үксүү турдун, саргы дьаалы салалыннын, уруй-туску улааттын. Харгыл хаххалаабатын, илбис иҥнибэтин, дьай таарыйбатын, ыалдьар сүтэр ыкпатын, сах чаҕаан дьайбатын, уруйдаах тылым олохтоннун, алгыстаах тылым айхалланнын. Алгыстаабыт сирбититтэн ача күөх от адаарыы үүнэн таҕыстын. Тускул! Өҥнөөх, быйаҥнаах, үтүө сайын үүннүн! Тускул! Өбүгэлэрбит төрүттээбит тунал ыһыахтара салҕаннын! Тускул! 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 Дум!